Iesu Grist. Diolch i ti am y diwrnod heddiw bod wedi cael diwrnod arall o ddyf, a da ni'n gofyn i ti bendithio ni bore yma yn y gwasanaeth. Da ni'n gofyn i ti helpu ni i dy gael di'n well ac i roi dyn hynny mwy at dy wasanaeth di. Gofyn nhw'n y cyfnod nhw i Iesu Grist yn arglwydd a'r Bregethwr. Teimlo fel canu heno, falle'n gallu meddwl beth allwn ni ganu fo'n gilydd. Mae'n gyfle i ni feddwl am hynny hefyd yn y plygain. Ni'n dal i gofio, mae'r Nadolig rwsyd yn ormod o drafferth mwyn un diwrnod. Ormod o baratoi, da ni eisiau gwneud yn fawr ohono fo. Da ni'n dal yn hymor o plygeiniau a'r canu am hyn ddigwyddodd y methlem a goblygiadau hynny ar gyfer pob amser. Ac wrth feddwl am ddechrau blwyddyn, hyn yn dod i'n meddwl ni oedd yr amser yma, yr amser arbennig yma da ni'n ei gael. A mae yna amser ar ddechrau mis Ionawr ac yn yr cyfnod yna pan does na neb yn gwybod pa ddwrnod ydy hi'n iawn rhwng y Nadolig a'r flwyddyn newydd. Falle bod chi'n gwybod y dyddiad, ond ydych chi ddim yn gwybod pa ddwrnod ydy hi. Chi'n gwybod bod y Nadolig wedi bod a bod y flwyddyn newydd ar ddod. A'r cyfnod yna hefyd yn Ionawr, lle dyn ni'n cofio tarddiad yr enw, Janws, y Duw yna, oedd gan yr Rufeiniaid, oedd efo 2 wyneb. Un yn edrych yn ôl ac un yn edrych ymlaen. A dyn ni'n dal ac yn parhau yn yr cyfnod yna, lle dyn ni'n styried yr hyn a fu ac yn gobeithio am yr hyn a ddaw. Ac yn cofio bod yn hamseroedd ni yn llaw Duw. A dyn ni'n dod yma mewn Maida yn gilydd i gyflwyno'n hamseroedd i'r arglwydd. Mi ddaru ni ddechrau yn Seiat nos Iau dwytha ac mae'r gwersi i'w cael yn cenad. Dechrau mynd drwy lyfr y Pregethwr a meddwl yn y fan honno am yr ymchwil mae'r Pregethwr yn ei wneud i weld beth di pwynt y cwbl oll i gyd. Beth di diben yn hamser ni yma ar y ddaear. Ac yn hanol, yn y drydedd benod o lyfr y Pregethwr, mae'r ymson yma, gerdd yma yn ymddangos, sydd yn sôn fel mae Duw yn rhoi amser i bopeth ac yn gwneud popeth yn hyfryd
yn ei amser. Ac yn ei sylwi ar yr hyn sy'n cael ei ddeud a diwedd y darlleniad yma yn adnod 11 y bore yma. Mae tymor i bob peth ac amser i bob gorchwyl dan y nef, amser i eni ac amser i farw, amser i blannu ac amser i ddiwreiddio ar hyn y blanwyd, amser i ladd ac amser i achau, amser i dynnu i lawr ac amser i adeiladu, amser i wylo ac amser i chwerthin, amser i alaru ac amser i ddawnsio, amser i daflu cerig ac amser i'w casglu, amser i gofleidio ac amser i ymatal, amser i geisio ac amser i golli, amser i gadw ac amser i daflu ymaith, amser i rwygo ac amser i drwsio, amser i dewi ac amser i siarad, amser i garu, amser i gysau, amser i ryfel ac amser i heddwch. Pa elw a gaeth gweithiwr wrth lafurio? Gwelais y dasg a roddodd Duw i bobl i'w chyflawni. Gwnaeth bopeth yn hyfryd yn ei amser. Hefyd roddodd dragwyddoldeb yn nghalonnau pobl. Eto ni all neb ddirnad yr hyn a wnaeth Duw o'r dechrau i'r diwedd. Dyna gwestiwn y Pregethwr drwy'r cwbl i gyd. Pa elw a gaeth y gweithiwr wrth lafurio? Be mae'n ni'n gael? Be dyn ni'n gael yn y byd yma o amser? Pam yn bod ni yma ac mae'n parhau mewn dull hynod o fodern. Byddwch chi'n meddwl bron o ddifigio'r iaith ac ati bod o wedi'w sgwennu ddoe ar gyfer y cyfnod ninne yn ymson ac yn holi'r cwestiynau mawr yna pam yn bod ni yma, wedi diben yn hamser ni ar y ddaear yma. Ac mwyn cael rhyw gydbwysedd yn ddigon o sôn am amser does yn yr ysgrythurau ac yn y Testament Newydd hefyd, a Iesu hun yn sôn am amser iawr wedi dod ag ati pan mae o yn cyflawni y gwaith yma mae o wedi dod i'w gyflawni. Mae Paul hefyd yn sôn am yn hamser ni a pwysigrwydd i ddal gafel ym mhob cyfle dyn ni'n ei gael mewn ac yn y byd yma o amser. Ac mae yna anogaeth hyfryd. Jyst darllen yn chydig ar nodau yma o lythyr Paul at y Colosied. Parhawch i weddio yn ddyfal, yn effro ac yn ddiolchgar. Weddiwch yr un pryd dros o minnau hefyd, ar i Dduw agor i ni ddrws i'r gair, i ni gael treithyd i'r gelwch Crist, ac i'r gelwch yr wydd yn garcharor yr ei fwyn. Weddiwch ar i ni ei amlygu fel y mae'n ddyletswydd arnaf lefaru. Byddwch yn boeth eich ymddygiad ag at y rhai sydd y tu allan. Daliwch ar eich cyfle. Byddai'n eich gair bob amser yn raso wedi flasu a halen, i chwi fedru ateb pob un fel y dylid. Bod yn effro mewn gweddi, dal ar yn cyfle bob amser a dweud pethau da wrth bobl eraill hefyd, wrth i ni rannu am y daioni mae Duw wedi rhoi i ni yn Iesu Grist. Yn anogaeth dda i ni ar ddechrau blwyddyn newydd. Felly, cyn i ni gael gair o weddi, nawn ni weddio ar gan a datgan yn emyn 71 fel mae'n antlais yn datgan yn dylaw y mae amserau ti sy'n trefnu nyddiau i gyd. Ti yw'r lluniwr cyfnodau, oesoedd a blynyddoedd byd. Rhod y fendith ar y flwyddyn newydd hon. Llyfr yn 71.
ar yr adeg yma. Diau bod ni wedi bod yn cyflwyno'n amserau i'r arglwydd yn y gweddiau ac yn dda i ni gael gwneud hynny a chydnabod i law ei gymorth i ni. Da ni'n diolch i ti arglwydd am gael cydnabod arweiniad i ni. Cydnabod bod yn hamserau ni yn dylawd i dy hun, a da ni'n diolch i ti. Yn diolchodd Robin y bore yma bod ni wedi gallu dod a gweld diwrnod newydd eto. Wedi gallu dod a gweld blwyddyn newydd eto. A da ni'n arglwydd fel y bu amryw yn synio o'n blaenau ni. Yn rhyw ystyried ac yn meddwl, be wyt ti am i ni wneud hefo'n hamser? Sut ydw ti am i ni i'w dreulio fo? Da ni'n diolch i ti arglwydd am ffydd i fedru gwybod dy fod ti yn cynnal ni, dy fod ti yn arwain, dy fod ti, bod gen i ti gynllun ar yn cyfer ni hefyd ac ar gyfer dy fyd yn ogystal. A da ni'n diolch i ti o dad am yr calomdi, dy gobaith, yn sicrwydd sydd i ni yn hynny. Na does dichon i ni bod yn gwneud trefniadau ac yn cynllunio dim arglwydd, ond i bai bod ni'n fodlon cyflwyno'r cynlluniau yna i chdi. A gwybod mae ti sydd yn rhoi nerth ac iechyd i ni allu dwyd y cyfan i ben. A ti sydd yn cynnal ni yn y gwaith yma i gyd. Felly arglwydd yn wir gad i ni ddal ar bob cyfle. Mae Paul yn hannog ni i wneud. Bob cyfle i wneud daioni, i wneud yn fawr o'n hamser, ac i wneud yr amser yn arbennig arglwydd, i wneud i'r amser gyfri. Diolch i ti am y cyfleon fydd i ni, sydd i ni barod, ac fydd i ni eto, ac yr wyt ti'n agor ar y cyfer ni yn ystod y cyfnod yma sydd i ddod. Diolch i ti o dad am bob cyswllt sydd gennym ni. Diolch i ti am bob perthynas yr ydyn ni ynni hi arglwydd ac yn ei hardal. Pawb wyt ti wedi rhoi o'n cwmpas ni arglwydd. Mwyn yn anogaeth, mwyn cymdeithas hefo'n gilydd, mwyn i ni garu'n gilydd o dad. A dangos dy gariad i yng nghanol y cwbl i gyd. I di fendithion perthnasau ni hefo'n gilydd a'r cyfleon dydyn ni'n gael i fod arglwydd yn rhannu dy gariad, yn dweud yn dda amdana ti, cyfeirio eraill arglwydd ata ti dy hun. Diolch i ti arglwydd am bawb y byddi di'n dod ar draws yn llwybrau ni y flwyddyn yma sydd i ddod. Ni'n gofyn arglwydd ar ei ti roi dy ras dy hun i ni, roi dy haelioni dy hun i ni. Ond pan i gyfeirio eraill arglwydd at dy gariad dy hun eto, ac i fod yn gweddio dros yn gilydd a dros y naill a'r llall, ar ei ti roi i ni bob cymorth a bob arweiniad, help i faddau beiau a chymorth o ddydd i ddydd arglwydd i fod yn bobl i chdi ac yn dilyn yn ôl troed yn hathro a'r harglwydd Iesu Grist, yr un sydd yn dysgu ni, sydd wedi dysgu disgyblion, sydd wedi rhannu popeth gyda ni, sydd i angen mwyn byw y bywyd yma, wyt ti wedi rhoi ni yma ar y ddaear. Helpa ni o dad i fyw o yn doleini di dy hun, i weld goleini yn doleini di. Arglwydd cadw ni mewn ysbryd o weddi, drosom yn gilydd, drosom yn hunain, dros eglwys di yma arglwydd yn y cylch yma, pob ymestyn allan, pob cyswllt sydd gennym ni, pob cydweithio arglwydd, a thros eglwys y bobl lle bynnag y maen nhw ledled deiar arglwydd, bydd y law di arnyn nhw. Cygwelwn ni dy deyrnas di yn dod yn ystod 2025 mewn modd amlwg arglwydd. Mewn modd, falle nad oedden ni wedi ei ddychmygu a chynllunio ar ei gyfer o. Ond gad i ni weld y deyrnas di yn dod, gweld cariad yn cael ei
o'r seddi. Gweld enw di yn cael ei ogoneddu arglwydd. Gweld ysbryd di yn ddisgyn. Gweld ti yn diwio cael dy bobl. Yn rhoi ni eto ffresni ac awydd a syched i fod ynglyn ath genhadaeth di'r y byd. I fod yn bobl o'r newydd rwsyd i chdi arglwydd Iesu. Fe weddio ni, fe barhawn ni weddio dros heddwch a gweld cyfiawnder yn cael ei sefydlu ar y ddaear arglwydd. Cyweddio byddi di yn dwy'n y cyfan oll yn amlwg, yn darostwng y balch, yn codi'r distawd o arglwydd fel yr oedd Mair yn cyhoeddi yn ei chan. Ac y byddi di'n cael damlygu yn nghanol y cwbl arglwydd fel yr un da, yr unig un da, yr unig un sydd yn gyfiawn, yr unig un sydd yn werth i ddilyn a'i arddel. Arglwydd bydd ar waith yn ymplith ni, a helpa ni sylweddoli'r gwaith yna, a bod yn ymuno gyda go, a'r braint fawr, o gael bod yn rhan o'r gynlluniau di ar gyfer y cymdeithas ni ac ar gyfer y byd ydym ni'n byw ynddo. Ni'n gweddio dy fendith di ar bawb sydd ar y meddwl ni y bore yma, bawb sydd mewn colledion arglwydd, bawb sydd â'i nghalonnau wedi'w sigo, wedi'w torri yn teimlo'n wag. Arglwydd, dyn ni'n gofyn i ti roed y gysur llawn iddyn nhw, ac estyn dy dangnefedd i ddyn atyn nhw'n ogystal. Os bawb sydd mewn gwendid ar hyn o bryd arglwydd, byddi di eto yn eu cynorthwyo nhw, lapio amdanyn nhw yn dy gariad, ac yn dofal, ac yn amlygu hynny yn mofal teulu a chyfeillion a gweithwyr gofal. Byddi di yn bendithio'n helaeth arglwydd ac yn rhoi dy dangnefedd dy hun. Bendith dy iachad sydd i'w chlaw iachad y corff ac sydd yn golygu cyflawnder o fywyd yno ti dy hun arglwydd Iesu. Dwg ni oll at y cyflawnder yna o fywyd sydd yno ti ac eithgeisio di bob amser. Madde ni o dad. Madde ni pan dyn ni'n disgyn yn brin o'r nod. Madde ni pan dyn ni'n rhoi yn hunain ar y blaen ac yn rhoi yn traed ymlaen ac yn cynllunio heb fod yn gofyn lle rwy ti. Heb fod yn cyflwyno dim i chdi arglwydd. Madde ni. Atal yn camau ni a helpa ni i fod yn dweud fel Moses na isa fo hanner cam ymlaen ond i byddi di ar y blaen yn gwmwl yn y dydd ac yn golofn o dan yn y nos. Byddwn ni'n gofyn y pethau hyn yn enw Iesu Grist. Roddodd i ni batrwm o Gweddi ar ddechrau dydd ac ar ddechrau blwyddyn yn cydnabod bod yn holl amserau, yn holl anghenion ni yn gofal yn arglwydd. Dwch i ni gydweddio. Ein tad, y mwyd sy'n nefyd, stan ti ddweud, lewyd ddilys, lewyd ddewllus, megis yn nef, felly o'r ddear hefyd. Rwy'n ni heddiw yn para cynyddion, a maddau ni yn ddyledion, fel hwn ddiw ni'n haidledwyr. Ac nac arwain ni profedigaeth, eithyr chwarae ni rhag drwg, can i seigo ti i'w deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, nos eisoedd. Amen. Ganwn ni eto. 173. Diolch i Maida am ddewis y tonau ar gyfer gyfarwydd ar gyfer ni gyfer yna yma. A fo'n blynyddoedd ni'n barhau. A fo'n cysgodion drawn dyfnhau sydd yn unig i awyr olau'r hael ar yr hwyr T. Gwyn Jones sydd yma. Dweud mae sŵn y byd yn cilio draw. A dadwrdd yn nyfyd dyn a daw. A fydd ein rhan tydi ei gwyr godi o leini yn
yn yr hwyr. Dwi'n meddwl bod T. Jones yn hoffi meddwl llawer am ddechrau blwyddyn ag ati. Ac mae o yma yn rhywle yn dod yn efo linell ac oedd Norman Cross Parry wedi dal gafel yn y llinell yna ynglyn ag ias sy'n byw. Ias byw rhwng dwy nos ddu ydy'n heinio isni fel petai ac yn rhywbeth gwerthfawr i wneud yn fawr iawn ohono fo'r cyfle. Felly ni ganwn ni'r emyn efo'n gilydd 173. Amser bywyd i gyd. Mae'r Pregethwr yn datgan yn cwestiwn beth ydy diben yn holl amser ni'n holl lafurion ni yma. Yma'r y ddear mae gen gwestiwn mawr yn does sydd yn thema ar gyfer y llyfr mewn gwirionedd. Gwagedd llwyr meddwl nhw ar y cochwyn. Gwagedd llwyr ydy'r cyfan. Pa elw sydd i neb yn ei holl lafur wrth iddo ymlafnio dan yr haul. Be dyn ni'n neud? Be dyn ni'n neud hefo'n amser? Ni welwch chi'r llun i'w gerflun ydi o damed o lun, meddwl llwyn a fi blynyddoedd yn ôl, dwi'n meddwl, yn yr amgueddfa lle roedd dalu a'i lyniau cael ei dangos yn Madrid, yn rhywle yno. A'r darlun yma, mae'n clociau ni'n gallu bod yn bethau sydd yn rheoli ni, dydyn? Ond oedd dalu ni gweld nhw'n wahanol ac yn gweld ac yn syniad y peth yn rhyw ymdoddi ac yn rhywbeth symudol iawn. A dwi'n ymwybodol bod yr hen gloc acw wastad yn curo rhywun, yn dydi? Ac mae gan llyfr y Pregethwr a'r tamed yma digon i ddweud, a
pethau hyfryd i ddweud am yn hamser ni. Does? Bod Duw wedi gwneud popeth yn hyfryd yn ei amser. Ac na allwn ni ffendio allan be mae Duw wedi ei wneud o'r dechrau i'r diwedd. Pwy all ddirnad y cyfan y mae o wedi ei wneud. Ac mae'r gerdd yna am amser i garu ac amser i gysau. Dyn ni'n meddwl am y pethau hynny, oes na amser iddyn nhw, mae'n gwirionedd, ddylen ni roed amser iddyn nhw. Pethau fel cysau, pethau fel rhyfel, pethau fel taflud cerrig ac ati. Ond meddwl yr ydyn ni, mae pethau sydd yn digwydd mewn byd o amser, a dyn ni rhoi diolch, mae dros amser y nhw, mae am gyfnod y nhw. Ac felly mae'r Pregethwr yn sôn am bethau sy'n digwydd dros gyfnod. Ni pethau bara am byth ydyn nhw. A byddai'n pan mae pobl yn sôn am yr amser maen nhw a'r pethau maen nhw'n mynd drwyddo fo ar hyn o bryd, mae rhyw gysur bach, mae dros gyfnod y mae ei fod. Dros amser y mae hynny'n bod felly. Dydy o ddim yn rhywbeth sydd yn para am byth. Ac mae gennym ni'r gwahaniaeth yna rhwng amser ac ar hyn sydd yn para am byth. Ac mae'r ffordd, mae'r Beibl ac mae'r iaith Groeg a'r iaith Hebraeg i ryw raddau yn gwneud y gwahaniaeth yma rhwng gwahanol amseroedd yn ddiddorol yn help i fi beth bynnag. Yn gwneud y gwahaniaeth yma rhwng Chronos, Kairos ac Ainos. Bydwch yn meddwl bod hi'n glyfar o gwbl, does dim ond rhaid rhoi y pethau mewn Google ac mae'n bob math o bethau yn dod i fyny. Dyma'r llythrennau Groeg, brif lythrennau sydd yn arwyddo'r pethau hynny. Chronos, y peth yma'r cloc yn ei gadw. Peth sy'n mynd tic, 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 a ydych chi'n gweld, ac allwch chi watcha fel yna, allwch chi weld o'n symud yn y fan yna. Yr amser sydd gennym ni, yr eiliadau'r munudau, yr dyddiau, yr wythnosau, yr misoedd a'r blynyddoedd, a'r canrifoedd o'r bron, yr chwarter canrifoedd da ni'n ei mesur rwan yn dydyn yn 2025. Amser a'r mesur yna o amser sy'n cael ei groniclo, sy'n digwydd ar ôl ei gilydd, ac mae o'n symud, yn drefnus yn ei flaen. A does e ddim stop arno fo. Hwnnw am ni ydy'r Chronos. Ond yna mae gennych chi y Kairos yn ogystal. Dyma'r pethau sy'n cael ei sôn amdanyn nhw yn Llyfr y Pregethwr. Yr amser i garu, yr amser i fyw, yr amser yna i ddawnsio, yr amser i lawenhau, yr amser i gofleidio. Pethau dyn ni'n ei wneud mewn byd amser. Yr amseroedd penodol yna, pan mae rhywbeth yn digwydd, da ni'n gallu i'w drysori sydd yn gyfle i ni, da ni'n gallu dal gafel yno fo. A dwi'n gobeithio gael chi lawer o amseroedd felly yn ystod y flwyddyn sydd i ddod. Rhyw wow moment, neu rhyw light bulb moment fel rhywun wedi weld fo hefyd. Rhyw amser da chi eisiau dal gafel yno fo. Da chi'n dallt rhywbeth. Dyna pam bod pethau fel yna. Dyna be mae hwnna'n ei feddwl. Dwi'n dallt rwan. A rhywbeth, yr cyfle yna, neu'r sgwrs yna, lle ydych chi yn cysylltu mewn gwirionedd efo rhywun, ac mae eneidiau yn blygu, ac mae o'n mor ddiddorol, ydych chi eisiau aros ynddo fo,
A dyna'r adegau falle, pan mae'r cronos yn mynd yn ddiystyr, oherwydd bod y kairos, yr cyfleon, yr amseroedd penodol yna'r tymhorau yna wedi cymryd drosodd, wedi cymryd i le. Ac efallai, ac debyg mae dyna mae Paul yn sôn amdano, diolch yn fawr o'ch cyfleon, diolch yn fawr o'ch kairos, yr kairos moments yna, yr munudau yna, yr cyfleon yna, i ymgysylltu, sydd yn rhoi gwerth i fywyd, sydd yn gwneud yn fawr o'r pethau dyn ni wedi cael felly. Oherwydd, mae bywyd. Ni yn sôn am bywyd, mae bywyd yn gallu bod yn rhywbeth sydd unau'n cael ei ddilyn yn ôl y cronos ac sy'n gallu bod yn ddiflas felly rhywbeth i'w dreulio. Treulio mywyd, mewn y Pantycelyn. Chi'n bod, fatha teias sy'n cael ei treulio, a dillad ag ati. Ond, i ddod ni'n gwneud rhywbeth hefo'n bywydau, sydd yn golygu mwy na jyst i dreulio fo, i wario fo, sydd yn golygu bod o'n dod yn werthfawr ac yn rhywbeth prydferth, felly. Treulio mywyd, fi ni'n bywyd ster dy fwyn. Medde ydy'r llinell lawn gan Williams Pantycelyn. Na sy'n rhoi gwerth i fywyd. Ond, dwi'n di sôn a defnyddio'r nodiadau yma. Ac mae'r llall hefyd yn dydi. Yr trydydd dynodiad amseryddol yna. Chi'n cael yr iaith Groeg sydd yn ei draws yn aml drwy'r ysgrythurau. Na dydy'r byd rwsyd ddim yn sôn llawer amdano fo. Mae'r byd isio ni fyw bywyd prysur yma ar hyn o bryd. A gwneud yn fawr o'r bywyd sydd i ni rwan, ar foment rwan. Dydy? Ond mae'r gair yn sôn am yr aion, yr oesau tragwyddol yna. Y peth sydd yn hirach ac sydd yn ddyfnach ac sydd yn lletach fel cariad Duw ei hun, sydd yn fwy yn ei hanfod na dim y gallwn ni brofi. Fel tragwyddoldeb sydd yn fwy yn ei hanfod na dim amser, na dim profiad, na dim tymor, na chyfle gallwn ni brofi, y kairos yna felly, sydd yn dragwyddol i barhad. Ac mae Llyfr Pregethwr yn sôn am hynny yn yr adnod yna, adnod 3 neu penod 3 ac adnod 11 mae yna ar y sleid yna. Gwnaeth bopeth yn hyfryd yn ei amser a hefyd roddodd dragwyddoldeb yng nghalonnau pobl. Eto ni all neb ddirnad wnaeth Duw o'r dechrau i'r diwedd. Sôn am amser a'r tymhorau yna. Ac fel mae Duw wedi rhoi nhw i ni yn yr hodd i wneud yn fawr ohonyn nhw, does dim ohonyn nhw'n mynd i bara am byth. Dros dro yma'r cwbl ac i ni wneud yn fawr o'r tymor yr ydyn ni yno ar hyn o bryd. Achos allwn ni mond byw yr hyn da ni yn ei brofi ar hyn o bryd. Allwn ni ddim meddwl am yr hyn sydd i ddod, am y cyfleon, falle bydden ni wedi gael fel arall, petai ni wedi dewis i'w lwybr arall. Mae rhaid i ni fyw yr cyfleon a'r tymor ydyn ni yn efo ar hyn o bryd. A mae Duw hefo ni yn y tymor arbennig yna. Dyna sydd yn galondid i ni yn yr adnod falle ydy'r ffaith bod yr Emmanuel, y Duw gyda ni, yn un sydd yn preswylio hefo ni yn tymhorau gwahanol ni,
ond eto yn fwy na'r cwbl i gyd. Eto'n dragwyddol, eto ynglyn â'r oesoedd, yr oesoedd sydd wedi bod a'r oesoedd sydd i ddod yn ogystal. Bod Iesu wedi torri mewn i fyd o amser, dydy? I'n byd ni o amser. Ac wedi cyflawni bwriadau Duw ar gyfer y byd yma. Cynnig achubiaeth, cynnig tragwyddoldeb i ni, cynnig bywyd yn ei holl gyflawnder. Mae Paul yn sôn yn ei lythyr at yr Ufeiniaid. Crist eisoes yn yr amser priodol. A ni'n fi ymadferth wedi marw dros yr aniwiol. Yn yr amser priodol. Dyna ni mewn byd weithiau'n gwybod, ai rwan? Ai a ddylwn ni ddisgwyl? Pryd sy'n iawn i wneud y pethau peth? Pryd ddylwn ni fynd? Pryd ddylwn ni beidio mynd? Dyna ni'n gorfod gwneud y penderfyniadau yna o ddydd i ddydd ac o awr i awr. Be dyn ni'n ei wneud rwan? Duw yn yr amser priodol, ar yr union amser, yn amseriad perffaith Duw. Duw yn unig sgen amseriad perffaith. Dyn ni'n falch iawn pan dyn ni yn gwneud rhywbeth mewn pryd a pan mae pethau yn troi allan yn iawn felly. Ond Duw yn unig sydd yn rhoi'r amseriad perffaith yna, yr amseroedd yn ei law, ar yr amser iawn, yn y kairos fel bethau, yr amser arbennig yna. A ni'n wedi gwneud i'n byd, a ni'n yn dal yn ddiamadreth wedi marw dros yr aniwiol. Wedi dod ac wedi rhoi hun troson ni. Oherwydd na dyna'r adeg iawn, Iesu'n ddangos. Dyna oedd cyflawniad yr ysgrythurau. Dyna oedd edrych ymlaen ar gyfer yr oesoedd dyn ni'n cael ei mwynhau rwan yn 2025. Oes yr efengyl, oes gras, oes yr ysbryd glan. A ni'n gwneud yn fawr o'r amser yma dyn ni'n byw ynddo fo. Ni wedi rhoi hun troson ni. Tra roedden ni yn dal yn bechaduriad, yn dal yn ddiamadferth. Doedd ddim wedi disgwyl i bethau wella cyn anfon i fab i'r byd. Fel byddwn ni'n gallu disgwyl i bethau rhywbeth ddigwydd wrach. Disgwyl a meddwl, wel, mi ai pan... Fel dyn ni'n dweud, mi ai pan bydd y tywydd y well, mae'n un beth call, ydy. A mi ai pan ddigwyddith pethau peth. Be dyn ni'n weld yn amseriad perffaith Duw ydy bod o ddim yn disgwyl i gyflawni daioni. Bod o ddim yn oedi. Ond bod o yn bwrw ati i gynllunio ar gyfer o ac i'w wneud o. Ac y dylen ni'n hefyd, dyna di'r wers i ni'n yn yr hyn yma Duw yn ei wneud. Bod o ddim yn oedi rhag cyflawni daioni. Bod o, os di'n gweld cyfle i wneud o, gweld yr amser yn iawn i wneud o, a mae o yn mynd ati i gyflawni ei fwriadau. Ac felly, da ni'n cael y dwyn i mewn i fwriadau Duw. Ac yn ddiolchgar bod ni'n dod hynny'n digwydd i ni wrth i ni gyflwyno'n amseroedd i'r arglwydd. Ac wrth i ni sylweddoli i fod o wedi gosod rhywbeth arbennig iawn yn y calonnau ni. Rhywbeth sydd yn fwy nac a gawn ni trwy'n holl gwrs addysg, a gawn ni trwy wrando ar y byd, trwy sylwi ar yr hyn sydd yn digwydd o'n cwmpas ni. Mae Duw wedi cyflawni rhywbeth yn ein calonnau ni ac wedi rhoi rhywbeth i ni sydd yn arhosol ac sydd yn dragwyddol. Wedi gosod tragwyddoldeb yn ein calonnau ni. Wedi gosod yr oesoedd megis yn ein calonnau ni. Ni bobl sydd yn byw yn ein hamser yn hunain. Heddiw dyn ni'n byw. Heddiw di dydd iachawdwriaeth, fydd y gair yn cyfer ni. Heddiw sydd yn bwysig.
Oherwydd dyna pryd ydyn ni'n byw ynddo fo, os ni heb yn meddwl, ond i ti na fyswn ni wedi byw yn y cyfnod a'r cyfnod, fel fyddai'n meddwl weithiau. Sy'n neis, sy'n braf bod wedi byw yn yr 1870, 80au a 90au. Canrif yn hynt. Oherwydd, allai roi rhyw ddarlith i chi ar y cyfnod yna. Cyfnod diddorol dros ben, yn y popeth ar ei fyny. A bath obaith oedd yn nghalonnau pobl yn y niwedd y cyfnod oes Victoria. Ac yma yng Nghymru'n arbennig, cyfnod codi'r capeli mawr yma. Nid dyna'r byd, nid dyna'r oes dyn ni'n byw no, nid dyna'r cyfnod yr ydyn ni'n byw no. Rwan dyn ni'n byw, rwan ydy'n cronos ni'n Ni'n galwyd i wasanaethu foes felly. Ac i ni gymryd manteisio ar ein cyfleon ar pethau arbennig yna sydd yn gwneud bywyd werth i ddim. Yn cymdeithas ni efo'n gilydd. Yn addoliad ni efo'n gilydd. Yn cyfarfyddiad ni, y pobl mae Duw wedi roi ar yn llwybr ni i ni gael eu cymorth nhw ac i ni'n allu estyn yn cymorth iddyn nhw hefyd yn profiadau arbennig yna. Profiadau i rannu am ei ddaioni yr un. Oherwydd, mi ddaw y pethau mae gyd i ben. Mi ddaw y cronos i gyd i ben rhyw ddydd. Mi fydd y cyrten yn cael ei dynnu fydd. Mi fydd y sgrôl yna fel yr blaen ar y ffenest yn cael ei lapio i fyny. Ac y byd mae amser yn cael ei hel at ei gilydd. Yn ôl i lle dath o. Dyn ni'n ymwybodol bod yn cyfleon ni ar amseroedd at ymhorau yn pasio heibio ymddian iawn. Ond yma'r aion yma, yr aionia, yr tragwyddoldeb yma, yn parhau bob amser, oherwydd mewn perthyn i Dduw. Ac yma'r hyn sy'n perthyn i Dduw yn arhosol. Mae cariad o'n arhosol. Cariad i'w Dduw. Mae air o'n arhosol. Wrth i ni sefydlu'n hunain ar y pethau hynny, dyn ni'n sefydlu'n hunain ar yr hyn sydd yn arhosol. Yn y byd ni o newid ac o symud ac o ansicrwydd i gyd. Ac yn sylwi ar yr hyn mae Eseia ni ddweud, mewn byd ansicr, pan yr oedd llywodraethau, ymerodraethau, dwyrain, ar fi'n cymryd drosodd ac yn bygwth bodolaeth y wlad ar yr adeg ynny, bodolaeth llawer iawn y genhedloedd. Mi roedd Eseia yn gallu gofyn i Dduw drwy garhau wrtho fo. A gwybod, mae Duw sydd yn rhoi sicrwydd i'w amserau fo. Oherwydd, mae'n amserau ni yng ngofal Duw. Yng ngofal amseriad perffaith Duw. Yr un sydd yn gosod, yr un sydd yn dragwyddol, yr un sydd yn gosod tragwyddoldeb, yn rhannu dragwyddoldeb hefo ni. Ni byth anghofio bod ni ar un adelw Duw, a Duw wedi gosod tragwyddoldeb yn nghalonnau ni, mwyn i ni gael rhannu'r tragwyddoldeb yna gydag ef. Rhannu o mewn cyfnod a ddaw, pan fydd y cyfnodau i gyd wedi diflannu a toddi, chadael y darlun gan dalu, ond rhannu'n rhagwyddoldeb Duw ar hyn o bryd. Wrth i ni fwynhau y bywyd yna, a mae o wedi i baratoi ar y cyfer ni ac a byd yn parhau yn ei gwmni ef ac bron i wyneb hyd byth. Wrth i ni ymddiried yn yr hyn mae'r arglwydd Iesu wedi gwneud troson ni. Tra roedden ni eto'n ddi ymadferth. Heb i ni wneud dim, mae o wedi cymryd y cyfle i roi cwbl i ni ac i roi i ni bywyd tragwyddol yn Iesu Grist. Dyn ni'n diolch iddo am hynny ac am y cyfleon, y kairos y byddwn ni'n yn cael ei mwynhau a'r bywyd tragwyddol sydd i ni yn ei enw.
te, i allwn ni. Mae'n gyfle i ni gyflwyno'n amseroedd i'r arglwydd wrth i ni jyst darllen yr adnodau yma efo'n gilydd wrth i ni cyn i ni ganu yn hemyn ola. Adnodau gan Eseia ydyn nhw. Os ydych chi'n gallu gweld y sgrin, i darllen nhw'n hyd. O arglwydd, sy'n haf wrthyn, yn disgwyl ar dannat, Gwnaeth Duw o'r gorau, ac yn adroddwyd i ni ar awgrymu. Ddychafwyd yr arglwydd, fe brig yn yr uchelder, fe reiniwr seio afarn a chyfiawnder, ac fydd sicrwydd amserau, doedd huneb a gwybodaeth fydd cyfoeth dealltwriaeth, ac ofn yr arglwydd fydd y ffysgol. Boed iddo fod yn sicrwydd amserau. Chi'n ei ganu, i'n droi'n hwydfa, dewch e'n ag iag, dewch. At Iesu, mae'n llawn bryd, mae'r amser yn iawn i bawb ddod ato ef. Rhyfedd am mynedd Duw, disgwylio wrth ein hyd. Aeth yn brynhawn, mae'n mwynhau, a'r cyfnodau yma yn pasio eibio, a'i drws y garedd heb ei gael. 179 ymlaen. Diolch i ti arglwydd am ddid amser i fyw yn fyno. Pan ni drysori i wneud y mawr o bob cyfle rwy ti'n ei roi i ni rwan a tra byddwn ni yma a gad i ni fod yn cyflwyno'n hunain. Ddad yr amserau, i'r un sy'n gwneud popeth yn hyfryd yn ei amser i ti dy hun ac i chdi sydd wedi dod tra roedden ni eto ni ymadferth ar yr amser iawn ac wedi yn cymodi ni a Duw ei hun. Rwy'ch chi'n ei rannu'r bendith efo'n gilydd. Gras ein arglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd lan,